Roedd prosiau bwyd yn barod ar ei ffordd i fod yn 50% yn mwy na oedd nhw yn 5 mlynedd yn ôl, ond mae materion newydd wedi cael effaith ar hwn. Mae'r ryfel yn y ran wedi gwthio costiau gwrthraeth a thanwyd i fyny, ac mae'r tywydd poeth wedi gwneud hi'n anoddach cynaeafu cynydau. Felly, Ydi Cymru yn wynebu argyfwng bwyd. Os ewch chi mewn i'r siop leol heddiw, efallai byddwch chi'n gweld bod y sylffoedd bach yn wag. Pam yw hwn? A yw pobl yn dechrau storio bwyd. Mwyn ffeindio mas mwy, dawn ni lan i Carwyn i cyfweld â Carwyn Graves, rhywun sydd yn cadw fwyd. So, sut nes ti dechrau i wneud hwn i gyd? Fi wedi bod yn ymwybodol o'r sefyllfa o ran bwyd am nifer o flynyddoedd. Mae'r sefyllfa eitha difrifol i ni ynddi erbyn hyn wedi bod yn datblygu am gyfnod hir. Yn sicr, dyw hwn ddim yn beth newydd. Dwi ddim ar ei fwyaf llawn adeg hyn o flwyddyn, a gweud y gwir, ond i ni wastad yn trio wneud yn siŵr bod, o leia bod yna gyflenwad rhyw wythnos o fwyd gyda ni ar gael, ac yn ddelfrydol llawer mwy na hynny hefyd. Yn yr haf nawr mae lot yn dod o'r ardd ac yn y blaen. Lot o gynnyrch ffres, ond wrth i ni fynd mewn i'r hydref, byddwn ni'n llenwi'r rhewgellau, byddwn ni'n llenwi'r jariau a potiau fan hyn, bydd yna gyflenwad mwy i gael da ni. Mae hyn yn rhan ohono fe. Hefyd, yr ardd yma, dyw'r ardd eto ddim ar ei gorau yn sgil y gres mawr yn wedi bod i ffwrdd, ond mae lot yn tyfu yma, a un o'r pethau bydd ti falle ddim yn dyfalu, dyn ni'n cael salad bob dydd, trwy'r flwyddyn o'r ardd yma, sydd yn gret. Mae yna bethau yn tyfu dan ddaear, mae yna bethau bydd ddim yn dod nawr nes yr hydref. Mae yna bethau drws nesaf hefyd, so i ni'n trwco ac yn y blaen. Mae bod yn barod ar gyfer siocs o ran bwyd. Mae llawer iawn mwy i wneud gyda y gymuned leol, nag yw e rili i wneud gyda beth sy'n digwydd adre. Bod ni'n cefnogi ac yn dod i nabod pobl sy'n cynhyrchu bwyd yn lleol, bod hynny'n digwydd yn ystod adegau normal yn help aruthrol. Mai sôn am fath o diwylliant bwyd a hanes bwyd, mae llawer o'r llyfrau a pethau dwi wedi sgwennu, a dwi yn credu bod hynny'n bwysig. Mae yna elfen fan hyn o drial annog pobl i gymryd bwyd o ddifri. Y reality yw, dwi wedi sgwennu llyfr ar afalau Cymru, er enghraifft. Mae yna elfen, wrth gwrs, fod treftadaeth yn bwysig ac wrth gwrs ei fod ond hefyd, ar hyn o bryd, dim ond rhyw 15% mae holl Brydain yn hunan gynhaliol mewn ffrwythau. A'r broblem yw hyn, a dyma'r cysylltiad gyda diogelwch bwyd a gwydnwch ac yn y blaen. Y broblem yw, dwi'n gwybod, cystal a nihip, o ran afalau, gellig, plwms, yr holl mathau o ffrwythau hyn, a i ni yn bita'r ffrwythau hyn, maen nhw'n bwysig yn ein deiad ni, ac yn bwysig o ran iechyd ac yn y blaen, a maen nhw'n bwysig os oes sefyllfa o sioc. Mae afalau yn gallu storio os ti'n gwybod beth ti'n neud, heb rhewgell am fisoedd a misoedd a misoedd o gyda ti'r mathau iawn. Oedd yn had cu i'n gwneud, oedd pawb yn y genhedlaeth yna'n gwneud. Y broblem yw, mae coed ffrwythau yn cymryd rhwng 5 a 10 mlynedd i ddechrau dwy'n ffrwyth, ac os oes gyda ti rei gwydyn traddodiadol, wedyn mi gymeron nhw rhwng 10 ac 20 mlynedd i ddod i lawn i'w cnwd llawn nhw wedyn. Wel, sut ydyn ni'n meddwl 20 mlynedd, 10-20 mlynedd o nawr? 2036, 2046. Ni'n gweld y tannau yma yn Bordeaux, ni'n gweld ryfel yn Iran, ni'n gweld yr holl bethau sy'n digwydd nawr yn 2026. Beth allai digwydd rhwng nawr y 2036, heb sôn yn 46? Beth fyddai angen i ni wneud nawr mwyn sicrhau fod na digon o fwyd, dim jyst bwyd i gadw ni'n fyw, ond bwyd i gadw ni'n iach, a gobeithio ein plant ni'n ffynnu erbyn 2030 a'r 40 yn y ganrif hon ac yn y blaen. Wel, Carwyn, os ganddo ti'n neges i unrhyw un sy'n meddwl am storio bwyd?
Byddwn ni'n gweud bod cadw cyflenwad o fwyd adre yn beth da i bawb wneud. Does neb ar ei colled o wneud hynny. Oni bai bod chi'n wneud mewn panig a just storio llwyth o bethau a dyn nhw ddim yn bethau chi'n bita. Tybed, byddwch chi'n dechrau storio bwyd nawr? Dyma Ben Roberts, y Cymro.